Haino hai buphangni mangpli manlaiwi abono khulumna chengjaokha chini Tiprasa hwnjaknairokni bosong bisingono. Aboni bagwino hwnjakhana Tiprasarok jonojati, pahari, tribal, adibasi, upojatirok hwnwi. Mangpli kasawi phaikha ahaino hai Gumoti district bai khobjak Korbuk sub division ni Elmara Manaya kamio. Kwthang tongma jorao salsa thwijak Rangahoda Chakma thaichu buphang kaiwi thanglangmani. Phiyaba bisi dok swkang Rangahoda Chakma bisi 2017 o thwi thanglangkha. Dal bidal lukurok uansugo obo buphani mangpli eba mwtaini kaisa mangpli se wngkhana hwnwi. Tabuk a thaichu buphangno pusithaini bari kwlaikha Phulorani Chakma sawi khwna rwkha Tripuri khorangni mangpli-o. এমনি কিতা, ওই একটা ভিডিও আইয়া দেখছি আর কি, আমরা লক্ষ্য করছি না তো। তো এরপর দেখা তারা ভিডিও কিতা কইছে আপনারা? মানুষের মতন দেখে, একটু দেহ চাই কিতা ইটা। তো আসলে সত্য কইরা দেখে মানষে, ইটা মানুষের মতন দেখা যায়। তো এই গাছটা কার বাড়িটা? গাছটা হইলে শ্বশুরের, শ্বশুর তো নাই, মারা গেছে, এখন আমার ইয়াটা থাকে আর কি, নান শ্বশুরটা থাকে আর কি। তো তার হইব অনে। আগে তো আছে লক্ষ্মীধন, তেও তারাও নাই এদিকে। তারা, এখন তে থাকে তার আর কি। তো কিতা বলবো, সবাই তো দেখে মানুষের মতন, মানুষের রূপ তো এমনিও দেখা যায়, মোবাইলে তো একবারে অলরেডি দেখা যায়। তো আমরা তো সবাই মনে করি অনেক মানুষ ইটা। ওই লেগে আপনারা এখানে পূজা দিতে আছেন? হ্যাঁ, এই লেগে আমরা পূজা দিতে আছি। এই গাছটা কত বছর হবে অনুমানিক আম গাছটা? যুগ যুগ হইতে আছে ইটা, আগের গাছ, অনেক এই গাছটা। শ্বশুর তারা তো কিনছে, তাই এইটাও আছে গাছটা। তারা লাগাইছে না কিন্তু, ও আগের লাগাইছে। যারা থাকে এই টিলাত, এই তারা লাগাইছে। আপনার নাম কি? তন্নবী চাকমা। লক্ষ্য করছি না, না। লক্ষ্য করছে না। তো আপনারা কোনো স্বপ্ন টপ্ন দেখাইছেনি এই বিষয় নিয়ে? আমরা দেখছি না। ও। 3 দিন ধরে নিরামিষ খাইতে আছে, কিতা দেখে, এটা চাইবো আর কি। ও, আপনার নাম কি? শুক্ররানী চাকমা। এটা কোন জায়গা? আইলমারা। Obtwi hai dal bidal holong buphang pujinai tongwi tongo, tumuno kubuino nai naina thangkha hwnkhe hayung kuplung obtwi hai mangpli dal bidal thaiono tongo hwnkhe tamo buphangno karwi bwthai sudano borokni mangpli hai khlaiwi hayung kuplung dal bidal thaiono tongo hwnkhe tamo dal bidal manwi khwnwi rokno de a jonojati Tiprasa upojati jonojati sonduk bosong hwnjaknai rok pusi tongna kwlaisi. Aroni tamo tabuk phano Tiprasarok eba jonojati upojati pahari tribal sonduk bosong hwnjaknai rok ongkhorwi manya khode. Obo sana thangkha hwnkhe belaino lachima singsa Tripuri khorangni mokolo. Phiyaba khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok norok obtwi hai mangpli rokno nugwi norok tamo uansuk, norokni uansukmung chini comment box o comment khlai di, norok nai tongo Tripuri khorang.